The opposition party leader MLA Animesh Debbarma responded to the allegation made by a renowned Kokborok news channel, saying that the opposition party leaders or the MLAs of the second largest party of the state spoke nothing in the assembly and that they are the B team of BJP. The Tipra Motha Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma met the Chief Minister Dr. Manik Saha on Friday evening regarding the welfare of ADC area and funding. However, some news channels started making several allegations regarding the Maharaja meeting the Chief Minister. Some Kokborok news channels started making allegation against the Party of Unity of Tiprasa together with the members of CPIM, saying that the Tipra Motha is a B team of BJP. Moreover, said that the opposition party leaders of the MLAs of second largest party of the state spoke nothing in the assembly regarding the work of state government. So now let us look to what this Kokborok news channel has made an allegation against the Tipra Motha party and opposition leader MLA Animesh Debbarma. Khapangni takhuk tei bukhuk song, pharikhe chwng tini parade ni kok salaikha, tabuk Tipra Motha Tripura haste Bidhan Sabha ni birodhi dol ni tabuk lead do khlai tongo second largest party. Phiyaba second largest party ni daitto gonotontro ni raida o birodhi dol ni bhumika belai khe kotor tongo. Gonotontro o desh no unnoyon unnoti khlainani bagwi birodhi dol ni bhumika belai khe kotor ma. Class 9 ni simi political science je borok porinai, political honours twi porinai rok, borok kaham khe saimanwi tongo birodhi dol ni bhumika tamo wngthai. Jodi birodhi dol rok ruling party no kunu kok saya hwnkhe ruling party rok je bini sakni chamani simi khai thangnai eba borok mokol bai nukya wngwi thangnai. A mokol nukya no mokol phunukna bagwi lukurok satokjagwi tongmani soi soi jagano sana bagwi birodhi dol achai rijago gonotontro raida o. Phiyaba o birodhi dol ni bhumika naina thangkhe Tripura haste o nugwi da tong norok? Birodhi dol ni bhumika Bidhan Sabha o thangwi nai, o je sorkar ni kunu samung chaya wngwi tongmano birud bo khailiya hwnkha khe bono birodhi dol da hwnai? O proshno swnglai tongbaikha kwbangma political party rok tabuk Tipra Mothani phasing. Tamni hwnba Tipra Motha tabuk 13 ta MLA twinai je birodhi dol o achugwi tongo, borokni je obhijog birodhi dol netani khuktwi se kokna nangmani. Kokna nangmani deso piyaj mulyo bariwi tongkha hwnwi nai. Piyaj mulyo bari tongkha hwnwi 4-5 din daily news kasai tongo. Phiyaba birodhi dolni neta chup. Piyaj o belai dam bari tongkha hwnwi sorkarni prosasonni ba korta, hotta korta rok se bazaro ongkhorwi nai sabo dam khe phal, sabo dam khe phal hwnwi naitugwi nai action nana bagwi ongkhor tongkha. Birodhi dolni neta hwnkhe chup. Obo birodhi dolni netani samung da khai tong bo? Birodhi dolni neta wngwi tongtwtwi sai tongo, chwng kebono kebengnai party ya, chwng keboni against soya, chwng chini manthai mankheno paio. Obo khe birodhi dolni party ni wngko tamo sinimungo da tongsi? Political science, gonotontroni lamao birodhi dol neta kaisa jatini bagwi wngwi manya. Birodhi dol bo joto lukurokni bagwino kok ma sanai je jaga chaya wngwi tongo. Tabuk Tipra simi da piyaj dam kai machai tong? Tiprasa simi da alu dam khlai machai tong? Kwbangma manwi dam wngwi tongo, kwbangma borok satokjagwi tongo, deraui tongo. O kokno saya wngwi tongo khe bo birodhi dol da? Na birodhi dol ya? Abagwino kebo kebo hwnkha khe saui tongo Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi nai. B team hwnwi himani hwnjakmani no sukrubui sanani thangkha hwnkhe eko BJP no, jodi BJP jodi buphang wngwi tongkhe, thalik buphang wngwi tongkhe bono kuwakna kiriui songchai tongnai dong, abono no hwnjago B team. Hinkhe BJP sorkarno jodi pressure rwnai hwnwi bo kok saui tongo Tipra Mothani leader, jodi pressure rwnai hwnwi sai tongo hwnkhe tamo pressure rwkha BJP no? O andolon kotor kotor khaimani abo simi bai je pressure wng, abo ba phunukmani se. Nwng sorkarno bekaida o khiklaikha. 32 ta seat twinai rajyo o sorkar khlai tongo, kun phano uanaya wngwi tongo. 32 ta ni bisingo tabuk soi soi sana thangkha hwnkhe TRP and PTG ni minister wngna nangmani Bru bosongni lukurok, Riyang bosongni MLA, bono rwjakya karwi montri Sukla Charanno rwjagwi tongo. Bru bosongrokbo nilar, montri sobhabo nilar, birodhi dolbo nilar. Tamo buchinai? O kokrok sanani thangkha hwnkhe ang tamno sana thangnai tongmani, je birodhi dolni bhumika twiya birodhi dolni neta, othocho bono song songwi utung utung thanai o je Tipra Mothani assembly, abo wngkha o syndicate o khlai phuru ni simi je kaisa kok kotor sasai phainai MLA Ranjit Debbarma Ramchandra Ghat ni, 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma tong manjakliya tini. Bo tini Kok Tripura ni ringwi ma saka, rajyo o rega ni rang manya wngwi tongkha kwbangma borok. Rajyo o bag bago, bag magwnang bago, bag ni logi o manwi mano hwnwi sai tongmani, aboni birodhi CPM rok khaio, Congress rok khaio, phiya Tipra Motha chup. A jaga o Ranjit tongwi manliya, bo haino hai tini khuk khe wngkha, akromonatmok bo tini bag no karwi bo haino musuk khokjagwi tongo, haste o borok no sompot aji rwnani, sep rwnani se sorkarni daitto, phiyaba musuk no khokjagwi se tongo, aboni bo birodhi khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Rape khaijagwi tongo, gang rape, aboni bo birodhi neta chup. O Dumburo kuphungjak manwi tongkha, buma bwsa bwtharjagwi tongkha. Sorkarno kunu pressure rwya, wngkono je chaya khainaino romnani nangnai hwnwi, ambo saya, ambo chup hwnkha khe Tipra Motha soi soi da BJP ni B team o sumung kotor kotor khlai kasai tongkha. Opposition party leader Animesh Debbarma was deeply saddened by this incident. Who are they who said that the Tipra Motha is a B team of BJP? The people of the state know clearly who are they working for or whose party puppet are they. Whichever the channel said the Tipra Motha is BJP B team, they themselves are talking in favor of BJP, said the opposition leader MLA Animesh Debbarma. So let us now hear what did the MLA said in response to the allegation made by this Kokborok News channel. Hingke puila no Sir Animesh sir no sari kaham. Sari kaham. Sir no bono swngnani muchungo chwng nugwi mankha social media tei kokthum bedego particular kaisa news channel opposition leader eba opposition party Tipra Mothani sakao directly allegation tubujakmani. Tripura hasteni dal bidal issue no twiwi Bidhan Sabha o mungsa phano kok saya, eba current tabuk je issue rok, hatini dal bidal manwi khwnwi molaja dam bangwi tongmani issue rokno twiwi mungsa phano kok saya opposition leader. Tei obo hai kheno teibo kok silchamung tisajak kha, Tipra Motha BJP ni B team. Abo je kok silchamung kasamani kubui wngnani phasingo nukjagwi tongkha hwnwi. Oborokno twi nini reaction tamo wngnai ba bobo hai khe nwng kok phirokmung rwnai? Ranjit, ano Mo News somporke koyekjon borok phone khlai sakha hai se, chwngbo to khub bestota o ma tongo hai se. Tabukno phungni simi Sriram Khora tei Namanjoy Village Committee duita o executive engineer, engineer rok, BDO, Mungia Kami tei DCM Teliamura rokno twlangwi bibinno public ni interest no twi samung ma tango chwng. And besides that, as a leader of opposition, whole state ni opposition borok rokni sorkar ni bipokhe jara tongnai borok ni kok bo sana nango. Ang siya, jekuno channel opposition leader kok saya hinwi samani, karon nini channel Chini Khorang soho Tripura rajyoni joto enlisted de hnai na recognized news channel, print media, bini ekta group khlaiwi leader of opposition ni WhatsApp group snamjak tongo, hai se print media and electronics media ni. Aro to almost all recognized Kokborok channel rok bo no khobor rijago. Ang khub kwbang muitu kwrwi, tobe in the last 7 months as a leader of opposition, more than 200 letters leader of opposition ni theke bibhinno doptoro thangwi tongo. Power department, rural development, health department, education department, various department o miyasak joratwi chwng gonikha more than 204 letters Leader of Opposition ni office tei issue wngkha. Ebong press o bo to ang time to time big issues no twi kok sao. Jemon ang thansa muitu tongo, 20 tarik August, tarpore 21st July, 23rd July, 1st September, 29th September, recent jeta khlaikhe 8 tarik October o bo ang birat ekta press meet khlaikha, karon Leader of Opposition press meet nungkhe joton phaio hai. Doinik Songbad theke arombo khlai Sondan Potrika, Tripura Dorpon, Ajker Foriyad, Protibadi Kolom, even nini Chini Khorang, Kok Tripura, norokni nukle aro microphone o logo rogai. Almost all channel thangnai 8 tarik October o phaikha. Aro Agartala Municipal Corporation ni hawkers rokno uchched khaima kok, pujani chada julum khaimani kok rok, Aadhaar card linking ni bumungwi 1000 taka protyek linking o charge khaimani biruddhe, rega samung manya borok teibo kwbang samung rinani bagwi kwbang kok sajak kaise. Almost 45, 46 minutes ni press meet khlai. Onek somoy sangbadik rok ano ma sao je songkhepe bolun, 20 minute o, 15 minute o ses khaidi. Nini media channel ni, nini house ni je phainai bono swngnai mano hai. So kwbangma issue twi Jadab Lal theke arombo khlai nini Tripura Cricket Association ni kok, Greater Tipraland ni kok, SC ST rok recruitment o thik moto recruit wngya, nini JRBT issue twi 10,323 jon no twi, so many STGT rok no twi numerous borokni boktobyo ani age jara birodhi doloneta wng thangnai rok, the office of birodhi doloneta and the importance of that post, abono show se khlai maliya onek borok. Ano kwbangma borok hambai rw hai mobile twi, message twi. I don't know je media house theke a khobor phunukjak birodhi doloneta boba kok saya. Borok kok saya tongkha. Tini je jonogonni bagwi thango, samni birudde sakha. Ba 8 tarik, 23 tarik, 21 tarik, 20 tarik, je somosto kokrok sai tongo, samni against o sa bai. Sorkar jekhane borokni samung tangya, arong sao. Tripura Bidhan Sabha dui dui bar sakki tongo. Live recording nayo borok, live telecast nayo. Tabukbo YouTube o birodhi doloneta tamo speech rikha. More than budget speech, more than 1 hour. Ani maiden speech as a birodhi doloneta, prothom jokhon boktobyo, more than 1 hour. Sorkarni bibhinno samungno sejawi aro boktobyo narwkha, abo sam birudde saba. Nwng ano thajing swngo je B team hwnwi Tipra Mothano BJP ni B team hwno. B team ni samung tam bai se. Sorkarno somorthon khai sorkar bai baksa mwsai tongnai se B team hwna belai. Tipra Motha 30 tarik October, if I remember, ba, not 30 tarik October, 14 tarik October o birat ekta mass gathering khaikha Khumulwngo. Sabono challenge khai khaikha abo. Tripura rajyo bo birodhi dol tong, je sorkarno challenge khlaiwi je matho JP Nadda 2000 borok supung maya, hazar hazar borok twiwi historic ekta mass gathering khaiwi Tripura sorkar ebong kendriyo sorkarno message rinani bagwi mammoth kaisa mass gathering khaio. Ha Tipra Motha de BJP ni B team? Bubagrani boktobyo khwnadi. Ani boktobyo khwnadi. Even one must listen to the speech of Honorable Chief Minister of Meghalaya, Mister Conrad Sangma, bo tam kok sakha adino. Ebong er age bo chini Greater Tipraland ni issue no twiwi chwng, if I can remember correctly, 30 tarik September, Tripura ADC elaka o chwng strike khlaikha, 100% successful strike. Amtwi historic Successful strike Tripura rajyo khub kom wngo hai se. Tarpore bo chwngno B team hini jara sanai rok sabo borok. Borok bo party ni wngwi ahi kok sai tong hai se. Asole jonogon kaham sio, Tripura rajyon borok sio, who is birodhi doloneta, what is his performance? Sadharon ekta khucha rwma bai birodhi doloneta bukhuk khulokna bo kok ya, bukhuk kholobwi tonnani bo kok ya. Borok tamsa je drobyo mulyo briddhi manmani kokno birodhi doloneta kok saya, but birodhi doloneta has been always criticizing. Sudhu drobyo mulyo briddhi ai. Nini Tripura rajyo borok regani samungni payment maya. How much fight we do? Letter porikhe bujinai hai se. Media o phai sudhu kok sama bai protibad wngya hai se. How we try to protest to the government on behalf of people. Aborokno nuknai hai se. Ang sanan muchungo, ang khnakha je chini borom gwnang khoroksa MLA Ranjit Debbarma, MGNREGA o samung tangnai rok, borok rok payment mayan bagwi kok sakha. Belai kaham hai se. Ekjon MLA, why only Ranjit Debbarma? All honorable MLAs, they can talk for the whole state. Ekjon MLA mane a kendro ni MLA abo Tripura Bidhan Sabha ni MLA. Bo 60 ta Bidhan Sabha kendro ni borok kong sai mano. Ang bo to age MLA wng phaikha. Ang Pramod Nagar ni MLA tongphuru bo Agartala ni borok kok sao, Amarpur borok kok sao. Sai mano. What Ranjit Debbarma has spoken in the media, absolutely correct. Ang nije leader of opposition wngwi ani kendro o rang maya aboni bagwi DM no ma sao, ma walaio. Tini bo Mungia kamini BDO no ang swngkha hai se. Tangwi tabuk bo borok payment maya. Payment maya to sorkar se chwng ma kutuknai hai se. 29 tarik September ni pore Mungia kami BDO ni aro rega ni bagwi kuno rangsa habya kho hai se tabuk porjonto. So this is the failure of the state government and BJP government. Leader of opposition aboni bagwi dayi ya hai se. Media ni ekta daitto tongo. Media ni daitto ki sorkar ni pokkhe da kok sanai, na jonogon sorkar bai birombona khlaijagwi tongo, aboni birudde da sanai hai se. Ang je nukmani je channel jodi bo hai khe sai tongkhai, borok se BJP ni pokkhe kok samani hai khe sai tong lai. Ebong jodi Tipra Motha no B team ba birodhi doloneta kuno kok saya, Tipra Motha no ahai kok ya lamya allegation tubui BJP ni pokkhe samung tango hinwi sakai, Tipra Motha party alochona wngnai, defamation case tubui mano Tipra Motha. I, as a member of the Central Working Committee of CWC, CWC o chwng alochona khai mano. How a news channel, kaisa news channel Tipra Motha party no BJP ni B team hinwi sai man hai se. We'll go if required. Chwngbo nainai hai se. Hingke tabuk tei kisa tabuk These are, Ranjit, these are all baseless. Media ni choturtho stombho gonotantrik desho. Media ni uchit jonogon ni bwskango phai bwchanani kok sanani. Tabuk abono reason tamo wngna tabuk particular as a opposition leader hisabe nini sakao allegation tubujakha, totally norokni party ni sakao allegation tubujakha. Mane ulkugo bo tamo reason tong, tamo planning tongwi man, bo bahai khe nwng obono khakai tong? Abo tamo planning tongman, jachai ma khainai instantly ang bo siya hai chole tangwi eta Kokborok channel eibabe allegation tukha, omono cheri manai ni kintu cherna jagao chwng kwrwi, chwng chongo Tiprasa channel rok tangwi ma achaikha Tripura o. Tiprasa ni kokno jai jai khe salaina bagwi, sarina bagwi no Tiprasa media rok achaikha. Karon buini media o chini kok 100% chini biyal ni kokno tisai manya. Tiprasa media ni uporo to chwng kuno din amtike wansukya hai. Ebong ang siya Ranjit, nwngno sadiya je journalist, sotti ki Tripura ni birodhi doloneta boba? Bo kuno kok saya hai se. Sabo kok saka Tripura Bidhan Sabha o? Recording naithung hai. So these are baseless. Ranjit omo mai kwrwi swkak nagwi kuno lab kwrwi. Oro kuno result manglak. Actually omo hai khe jodi thokogwi borokno tamo kok ya kokno kok silchawi media rok, je kunu media house jodi khobor borokni thani pirwi tongkhai, ang le hwno a media no borokno swkmai sibnai. Karon tini bo nangya kok sao, khwna bo nangya kok sao. Tangwi hai sanai bai. Abo ki kebo biswas khai mano hai de. Ang tini Manik Sarkar ni kokno tam khlai kha bo. Bo bo issue no kok salangkha birodhi dolo neta tongphuru. Ang kha oro kwrwi de ba Tripura o hai se. CPM party nok ni se nongkhor maliya Ranjit. They could not move out. Na meeting khai mankha, na andolon khai mankha, na kok sai mankha hai se. Aro achugwi aro bwchai tini Tripura o as a opposition party and I as a leader of opposition, chwng thangnai second session of the 13th Lok Sabha, Bidhan Sabha o, chwng Tripura Bidhan Sabha o tamo khlaikha chini all 12 MLAs including me, 13 of us, chwng bahai performance rwkha, sara Tripura ni borok abo nukkhai. So I condemn, omte rokno ang seleng mung janogo, omo uchit ya. Media, media ni moto samung ma tangnai, media ni bini rights tongo, bini kok sanani, but nangma kokno chwng ma sanai. Sara Tripura ni borok simi ya, chwng nugwi mankha Maharaj bini interviews rogo, speech rogo, birodhi dol rokni MLAs rokno kha kaham yapharmani. Laibuma o bono puila Tiprasa MLAs rok Bidhan Sabha o aswk khe thansa khe bachawi kaisa issue no twiwi khorang tisamani. Hwnkhe abo, obono belai uanama singcha, kuno phatarni bodolni, phatarni party ni kuno chokranto rok da tongwi man, bahai khe obono nugwi tong norok? Tongwi mano, kintu omono chwng analysis ma khaini. Moto ani kuno bekti bepar ya, bodol no omono manaini tini chini leader rok bisingo bo Honorable CEM of ADC ba chini party ni district level ni leader rok, state level ni leader rok belai khe omono uanama singcha wngjak kha je bahai khlai o kok sai mankha, o kok ni to kuno base se kwrwi, this is baseless. And if I can remember, 8 tarik October o mo particular media channel ni logo bo norok nuknai jodi video naikhe. A media channel bo a jaga tongo. Bahai khai 8 tarik October porjonto jonogon ni bagwi kok sai tongnai birodhi dolo neta eba Tipra Motha no boba ni hin mankha. Amo to jonogon no bichar khainai, ang hasteni joto takhuk tei bukhuk songno koinai, chwng norok bagwi tongo, chwng norok bagwi kok sai tongo, norok bagwi kok sanani bagwi no chini joto samung yakarwi chwng political activist wngkha. Chwng Agartala achugwi, Agartala bwchawi, ari rokni kwcharo bwchawi no chwng dophani kokno sai tongo. Belai belai hambai. Sir, tei kisa swngmung paithak. Chwng nugwi mankha miya Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma hasteni montri okra bai ADC ni funding rokno twi, ADC hamkraino twi malaimani. Hwnkhe a malaimani twi da last of the obo hai khe koktwma waimung khlaijakha nini sakao eba Tipra Mothani sakao. Abo related da tong nwng bahai khe uansuk? Naide Ranjit Maharaj chini party ni je supremo, bini bisingtwino chini party, he is the spirit of the party. Maharaj sudu Tripura ni mukhyamantri mo first time malai. Biplab Deb, manoniyo mukhyamantri, prakton mukhyamantri jokhon bo hasteni montri okra wng tongphuru bo, n number of times ano bo twlangwi mukhyamantri ni, ang aphuru deputy CEM. Bo thango, Maharaj to Administrative Reform Committee ni chairperson. So bo thangwi mano hai. Maharaj to nijeni hamkrai ni bagwi thangya bole. ADC o tangwi fund wngya kho. tangwi fund rohorjakya, abo alochona khaina bagwi Chief Secretary, Chief Minister ebong Maharaja ni moddhe meeting kha, chini hamkrai ni bagwi wngwi tongo hai. So, a angle no jodi hamya khe kebo naikhai, a channel bo jatini hamkrai naiya hwnwi ang chongnai. Jatini hamkrai ni bagwi, dophani hamkrai ni bagwi Maharaj jodi hai khe thang tongmani pore, chwngno ano silsawi jodi hai khe news khlaikha hwnkhe, a channel abo dophani hamkrai nainai channel ya hinwi ma uansuknai ya. It cannot be like that. A Maharaj to oro simi malai. Bo Union Home Minister Amit Shah ji bai malai. Kwbangma kendriyo montri rok bai, bibinno hasteni CM rok bai malai. Samni hamkrai ni bagwi ba. Nini ani Tiprasani hamkrai ni bagwi no bo kok sao. So there is no point to think like this. Similarly, let us look to what the opposition leader Animesh Debbarma said towards the state government regarding the unpaid bills of REGA on 8 October in a press conference at Legislative Assembly office. পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা। আমরাও আনন্দে, উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রিত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো। এখন তো নর্মাল যে কাজটা, ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the পূজা। এটা আমার দাবি। Thank you so much. Furthermore, the Tipra Motha CWC committee state member or the opposition leader Animesh Debbarma said that a meeting will be held at CWC committee and a defamation case may be filed in the name of the channel based on the allegation that this Kokborok news channel has made. Bureau Report, Chini Khorang.